Ngobatin batuk anak jadi simple dengan bikin parutan kencur madu, apalagi setelah punya parutan mungil ini. Jadi anak-anak di rumah lagi pada batuk, sekarang aku mau parut kencurnya dulu sampai selesai. Nah ini hasilnya, parutannya sangat lembut ya. Tinggal aku peras aja pakai sendok, ditekan seperti ini. Lalu sisihkan airnya ke sendok dan tambahkan madunya. Untuk madunya boleh madu rasa ataupun madu asli lebih bagus ya. Parutan kencur ini dapat menghangatkan tenggorokan dan meredakan batuk. Ada yang pernah coba? Yuk samaan!